Ӕвӕццӕгӕн, дондзӕуӕн хӕтӕлты цалцӕгӕн республикӕйы бирӕвӕрсыг лӕггӕдты центрӕн сӕ бон исты куы уаид, уӕд сыл сӕхи нӕ атигъ кӕниккой. Уӕвгӕ сӕ бӕрны цы хъуыддӕгтӕ ис, уыдонӕн дӕр адӕмӕн дзӕвгар фӕхуыздӕр кӕнынц сӕ уавӕр. Уыцы хорзӕхӕй ӕнтыстджынӕй пайда кӕнынц Уӕллаг Фиагдоны. Бахъуаджы сахат адӕмӕн ацӕттӕ кӕнынц паддзахадӕй сӕ цы гӕххӕтт бахъӕуы, уый. Бирӕвӕрсыг лӕггӕдты центртӕ сӕ куыст райдыдтой Дзӕуджыхъӕуӕй, фӕстӕдӕр ныххӕццӕ сты районтӕм. Ныр та суанг хӕхбӕсты ӕрбынат кодтой. Нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ дзы иу бабӕрӕг кодта. Табуафси йе рмӕг Куырттаты комӕй. Джерапты Заремӕ бирӕвӕрсыг центрмӕ ӕрбацыд фӕсарӕйнаг паспорт райсынмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын сӕ уыцы лӕггадӕй никуы спайда кодта. Фӕлӕ йӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй центртӕ тынг удӕнцой сты. Рагӕй хъавын паспорт райсын, загранпаспортмӕ мын ну, фадат мӕ нӕ вӕййы ацӕуын, рацы-бацы кӕнын, сыл бирӕ рӕстӕг вӕййы, очередтӕ лӕууын, бӕрц рӕстӕг мын нӕ вӕййы. Фӕлӕ рабон ӕрбацыдысты мӕн ӕмӕ сыл цинӕй амардтӕн, ӕрбацыдтӕн. Ме фсымӕртӕ цӕрынц Тбилиси, мӕ уырдӕм мӕ бон ацӕуын нӕ вӕййы, уымӕн мӕн ахӕм хабӕрттӕ скодтой, мӕнӕ загранпаспорттӕ ацӕуӕн нал и, мӕм нӕ кӕнын хъӕуы ӕрмӕстдӕр даже хойы тыххӕй. Исбонады гӕххӕттытӕ, кадастрон паспорт, хӕдтулгӕтӕрынӕн бардӕттӕг ӕвдисӕндар саразын. Кӕд раздӕр уыцы паддзахадон лӕггӕдтӕ райсынӕн адӕмы боны дӕргъы алыхуызон кусӕндӕттыл зилын хъуыдис, уӕд ныр сӕ бон у уыцы иу ранмӕ бадӕттын сӕ курдиӕттӕ. Фыййагдоны бирӕвӕрсыг центры хайад байгом 2017 азы. Кусы бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Къуырисӕм иу хатт ссӕуынц Алагиры районы бирӕвӕрсыг центры кусджытӕ дӕр. Мах кусӕм Алагиры МФЦ-йы ӕмӕ алы ӕртыццӕджы ӕрбацӕуӕм фегдоммӕ, цӕмӕй адӕммӕ цы фарстатӕ уыдонӕн дзуапп раттӕм. Бирӕ адӕмӕн сӕ бон нӕу Алагирмӕ ӕрцӕуын, ӕмӕ мах ӕрбацӕуӕм, цӕмӕй зӕронд адӕмӕн дӕр ма кӕмӕн йӕ бон нӕу, уыдонӕн ам баххуыс кӕнӕм истӕмӕй. 14 азы кӕуыл сыххӕст вӕййы, уыдон нӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ сӕ цы гӕххӕттытӕ фӕхъӕуы, уыдон сын бацамонӕм. Фӕстӕ сын ам сӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ цӕттӕ паспорт дӕр ӕрбаласӕм. Фӕфӕрсынц ма нӕ загранпаспорты тыххӕй, хӕдзар цӕмӕй йӕхиуыл скӕна, цавӕр гӕххӕттытӕ фӕхъӕуы, уыдӕттӕй дӕр нӕ фӕфӕрсынц. Вӕййы ма нӕм пенсионный фондӕй дӕр фарстатӕ, цӕмӕй материнский сертификат райсой. Бирӕвӕрсыг центры хайӕдтӕ нӕ республикӕйы алы районты дӕр кӕй фӕзындысты, уый руаджы адӕмы рады лӕууын нал хъӕуы. Байгом сӕ кодтой Уӕрӕсейы президенты майы указтӕм гӕсгӕ. Кусӕндӕтты архайды бӕрӕггӕнӕнтыл дзургӕйӕ, нӕ республикӕ бахауд Уӕрӕсейы хуыздӕрты номхыгъдмӕ. Лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадмӕ зӕрдӕ не хсайы. К концу 2017 года мы 2017 азы кӕронмӕ президенты майы указ сӕххӕст кодтам 90%. Ныридӕгӕн та йӕ ӕнӕхъӕнӕй сӕххӕст кодтам. Фембӕлдыстӕм хъӕуты ӕмӕ районты хицӕуттимӕ, иумӕйагӕй архайдтам, цӕмӕй адӕм пайда кӕнын райдайой хайӕдты лӕггӕдтӕй. Сты канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ районты дӕр. Битарты Вячеславы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сентябры нӕ республикӕйы хъӕуты ӕнтыстджынӕй кусын райдыдтам, минӕй фылдӕр цӕрджытӕ кӕм ис, уым. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ис 211 хайады, уырдӕм хауынц Дзӕуджыхъӕуы хайӕдтӕ дӕр. Центры кусджытӕ архайынц, сӕ хайӕдтӕй чи кӕм ис ӕмӕ дзы цавӕр лӕггӕдтӕ райсӕн ис, уый адӕмӕн базонын кӕныныл. Сӕ куысты фӕтк ӕмӕ лӕггӕдты номхыгъд фенӕн ис центры сайты дӕр. Икъаты Георгий куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фидӕны архайдзысты сӕ куысты хӕрзхъӕддзинад хуыздӕр кӕныныл. Центрты куысты фӕзындзӕн ивддзинӕдтӕ дӕр, фӕлӕ сӕ хӕс баззайдзӕн уыцы иуӕй. Адӕмы къух рогдӕр кӕнын паддзахадон лӕггӕдтӕ райсыны тыххӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.